Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. من أرواح الشيخين ومعلمين مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يعلي درجاتهم ويعيد عن البركات وعلمهم الفخات وخصيات في الدنيا والآخرة. سر النبي آل النبي سر سورة الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلوم في الدارين آمين. ذكر عيسى بن سليمان في مسنده عن جابر عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم توضع الموازين يوم القيامة فتوزن السيئات والحسنات فمن رجحت الحسنات على سيئاته مثقال صوابة دخل الجنة. Qila ya Rasulullah faman istawiyat hasanatu wa sayyi'atuh qala ulaika ashabul a'raf lam yadkhuluha wa hum tut'amun. Syukur alhamdulillah, segala puji bagi Allah Azza wa Jalla atas taufik, hidayah, inayah yang Allah limpahkan pada kita. Salawat serta salam semoga selalu tercurah deras ke hadrat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga akhir zaman. Hibbafillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada minggu yang telah lalu kita sudah membahas tentang bagaimana amal kita ditimbang di atas mizan. Apabila timbangan kita berat, nyaman. Apabila timbangan kita terlihat ringan, pun juga ternyata masih ada jalan keluarnya, yaitu dengan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuman kisahnya ni ada nomor takun lawan Rasulullah. Lamun ya Rasulullah, faman istawayat hasanatu wa sayi'atuh, bagi mereka yang pas ditimbang pas benar lek ya kan Nabi itu apabila seseorang itu ditimbang ternyata amal baiknya itu lebih berat walaupun seintalu kutu lah bahasanya itu. Kutu halus, intalunya halus lagi, halus benar timbangannya teh, maka termasuk orang yang nyaman. Cuman istawayat tabila pas benar. Ini ada nih pasti kayaknya. Nggih, ada. Maka jamaah rahimakumullah,
Nabi pun menjawab, mereka itu jar Nabi, digelari Nabi, mereka itu adalah ashabul a'raf. Ashabul a'raf, mereka hendak benar masuk ke dalam surga, tapi mereka kada kawa mendapatkannya. Bapian Muslim sudah bersahadat, cuman melaksanakan amal nang sisa dari rukun Islam ni balang kambingan. Rukun iman beriman juga, cuman imannya tanggung benar. Tabila melihat ada orang berjuang di jalan Allah, dikulibiinya pian. Inggih, orang berjihad jalan Allah. Ya Arhamar Rahimin, ternyata masih ada maka itu. Jilun tak unik, kalau seandainya jilun kita ni nah begana di zaman Rasulullah. Di zaman Rasulullah. Bu, kita begana di zaman Rasulullah. Laki pian hanya hendak turun berjualan. Sekalinya ada pengumuman dari Nabi untuk dibawai turun berperang. Pian beriakan laki lagu. Di perutnya jangan. Pian beriakan lah. Nang laki jiwa. Maai anak hanya raja lahir dihimpuna oleh nang bini pian tinggalakan lah. Maka jamaah rahimakumullah tu ketahuan benar pian mun kita tuh membayangkan zaman bahari nilai pang kawa kada kita tulak meninggalkan rumah, kawa kita tulak meninggalkan usaha, kawalah kita tulak meninggalkan nang ibarat itu sudah nyaman, sudah tertinggalkan mau patin Nabi kawa kada. Tabila kepala kita masih menyambat, bah bisa kada kawat, nauzubillah, itu alamat nifaq. Kan ada sahabat Nabi itu, sahabat Nabi, nah asal muasal di Allahumma salli di dalam raudah tu nah. Dalam raudah tu pian di Masjid Nabawi, bila pian itih tu mengamati secara detail tunggal butingan tihang itu nah. Tu ada beberapa tihang yang ada logonya bertulisan. Tihang tu ada logonya pian bertulisan. Ada namanya hadis tuanatu Aisyah. Ini adalah tiang Aisyah bertulisan. Ada lagi nang parak Sayyidina Muhammad. Kalau ada khilaf di belakang mimbar, kalau salah. Belakang mimbar Nabi itu nah. Mimbar yang Donald tuh. Mimbar di Madinah. Di belakang tuh pian ada tihang double. Gitu. Cuman disemen jadi satu. Bertulisan satu hadis tuanatu mukhallaqah. Ini adalah tihang mukhallaqah. Tapi ada nang bakat tengah sedikit bertulisan hadis tuanatu taubah. Ini adalah tihang taubat. Tihang taubat tu pian asal muasalnya ada buahan sahabat Nabi ini dibawai turun perang. Kita perang ni kada mengganggu orang kada, kita membela diri. Nggih. Kita berperang itu membela diri. Ulun tunggal butingan bujurkah Nabi ini memulai perang kada. Selalu untuk membela diri, membela agama. Ya kan bila Nabi mengirim utusan membawa Islam dibunuh orang yang utusan itu bahari itu adalah apa ancaman dan ajakan untuk berperang. Itu bahari itu. Jadi Nabi Rasulullah kada kau disalahkan. Bukan tukang perang, kada hendak perang sini, cuman tabida sudah diperangi orang mau kada mau harus turun dan berataan. Dibawai turun berperang. Rombongan pertama
dari Madinah keluar kota sudah mulai. Kasih 4, aja dulu hadangi, aja pin dulu. Rombongan selanjutnya aja. Rombongan yang siang berangkat juga sudah. Kasih kami anak turunan lah. Di rombongan tadi lawan sini. Ayo jab dulu aja. Ada yang kurus lagi, setengah lagi. Rombongan terakhir dah nak keluar. Tinggi. Kayak apa nih 4 kah? Enggak, kamu sudah bercatat nih. Ya kan bila berangkat tuh aja bercatat nama tuh. Jadi setiap pejuang tuh kayaknya dapat ghanimah. Tinggi. Ngaran kamu sudah bercatat, kasih 4-an. Aja dulu aja, kena aku menyusul. Aku pakai kuda, cepat aja aku menyusul buah nikah. Sekali sudah berperang, ini 4 kada tulak, kada. Alasan macam-macam. Dinilah, anaklah, usahalah, awak pinagagaringan lah. Itu pak alasan kita tak. Sampai akhirnya rombongan pertama datangan. Ada situ tulak kedua. Tahun ini Nabi kan betul besan. Absen berapa hari itu. Jadi pas datang kada diheran yang banyak. Asli kada diheran yang banyak. Rasulullah gin bepandir gin lawan kada. Dan orang-orang Islam Muslim berataan tahu ini kah orang munafik. Okay. Nang dibawa berperang jangan oleh mana. Inikah ternyata. Akhirnya jamaah rahimakumullah karena sudah kelawasan karena dihadiri Nabi memasung dirinya. Memasung diri di tihang itu tadi. Dipasungnya. Pokoknya kada makan. Asal pengen makan. Kada makan, kada minum, bini datang minum dah iya. Tuh saking taubatnya tah gara kada hendak 4 turun berjihad jalan Allah. Hanya saja jamaah rahimakumullah wa yahinin lah kita melihat kalau ada orang turunan ini nih zaman ini mun pian kada kawa turun berdiam, jangan dikulibii mereka-mereka yang mengangkat spanduk, sudah berdiam aja. Kan ulun ya Arhamar Rahimin. Ngapa orang itu? Ya Allah, jelas. Orang yang turun ke jalan itu memiliki sudut pandang yang berbeda. Sudut pandang mereka jamaah rahimakumullah ya kok kurang lebih pejuang bahariah. Pejuang bahari itu ternyata paji Belanda itu kada menyakiti berataan kada. Belanda itu dinyamaninya pian kita nih. Cuma yang lain secara diam-diam dikukutnya rempah-rempah kita dibawainya dinyamaninya anak penduduk-penduduk nih karena bangunan dibangunkan, kereta api didatangkan, kapal besi diolahkan, itu teknik Belanda itu. Cuman setelah kedatangan Islam lewat pedagang-pedagang Arab, pedang-pedang dari Yaman, maka jamaah rahimakumullah nih pikiran terbuka. Makanya Belanda itu dendam benar lawan orang Islam nih biar Eropa itu jah hendak habis dikuasai orang Islam sampai hendak ke perbatasan Prancis, Wina, kemana lagi sama lagi tuh Spanyol aja sudah habis dah Islam gitu dulu. Di Belanda nyaman-nyaman sudah kami menghisap bebuhan Indonesia ini datang Islam. Modelnya tuh dilajari oleh ulama-ulama nih hanya dengan tauhid aja, sifat 20 aja. Itulah kenapa sifat 20 tuh selalunya pakai bahasa Melayu supaya orang Belanda kalau kau membaca tumbuh semangat oleh mereka itu tadi. Akhirnya mereka pun bangkit. Makanya yang pelopor perjuangan itu para ulama, muarnya lawan para ulama. Sebaharianan sudah. Memang ulama ini yang membangkitkan semangat. Ulama ini yang memang membukakan mata. Dan jamaah rahimakumullah, tabila terbuka mata, itulah para pejuang-pejuang bahari yang membebaskan negara kita ini jadi negara yang merdeka. Jaka berataan tuh sudut pandang para pejuang tuh sama nang kayak kita ini pengencot berataan.
Bila ada nonton dikulibi, bila ada dilecehkan, bila ada apa jadi hasil kada ya. Cuma orang pejuang bahari itu takuni ada hasil pian lah melawan perang anu melawan penjajah tuh. Nya apa kada jadi duitnya. Kada jadi duit. Lalu tinggalkan anak, bini, perumahan datang belum tentu mana hidup. Namun jamaah rahimakumullah dengan berkat mereka lah kita pun merdeka. Jadi jamaah rahimakumullah nih alamatun nifaq. Islam sudah sembahyang ihaja'ah, tapi ternyata di mata Allah Subhanahu wa taala kada bermakna sama sekali. Ulun bawa pahala umrah kada dianggap Allah. Kalau tapi diitihi Allah benar aja barat tapi dosa-dosa yang lain kada kalah barat pulang. Nih pas benar. Hum ulaika ashabul a'raf. Mereka itu adalah orang-orang yang disebut ashabul a'raf. Ashabul a'raf adalah orang-orang disebutkan dalam agama kita. Penggunaan ashabul a'raf itu ada 12 kata, 12 penggunaan macam-macam. Tapi yang di bab ini kita digunakan oleh sahibul kitab adalah orang-orang ahlul fuqara yang ada di surga. Sehingga jamaah rahimakumullah, orang-orang ini kita ada bahasan ashabul a'raf nih. Masuk tuh pendudian masuk surga tuh pendudian, masuk surga juga cuma pendudian. Masing-masing sudah dapat kapling orang-orang Islam tuh di dalam surga tuh. Di mana-mana tempat adanya bisi rumah. Nah, sudah berdahulu nih. Ashabul a'raf tududi. Limbah tududi masuk ke dalam surga, mereka dibawa ke Nahrul Hayah. Dibawa ke dalam ke sungai kehidupan, dimandii di sana. Limbah dimandii, maka jamaah rahimakumullah, maka muhanya ni tadi non tadinya hirang latuk lotong bekas terbakar putih. Cuman ada tertinggal ciri di dahi. Sebagian mengatakan di dahi, sebagian mengatakan di dada. Mereka itu jamaah rahimakumullah ketika hendak masuk ke dalam surga, Allah Subhanahu wa taala menyuruh tamannau. Ikam hendak apa? Hayalakan kamu hendak apa aja saja. Orang Indonesia, orang dunia inilah, orang manusia nih, kayak pian wih nih. Ditakuni variannya Bu. Disuruh Allah, pian hendak apa? Hayalakan. Kira-kira apa hayalan pian yo? Pian hendak apa? Hayalakan. Masuk surga pasti sudah. Nih di surga nih, hendak apa? Hayalakan. Saharat-harat hayalan pian tuh, saharat-harat hayalan pian, maka Allah Subhanahu wa taala berkata, lakum ma tamannaitum wa sab'ina dha'fan. Ikam akan mendapatkannya dan kami tambah 70 kali lipatnya. Pian terbayang di pikiran pian mendapatkan istana ganal, kami bayar 70 kali lipatnya. Tuh. Cuman ketika masuk ke dalam surga, ya Allah, kalah tadah sekalinya lawan mereka yang sudah masuk di sana. Ashabul a'raf tuh. Orang nang ibarat dihitung pahala lek lawan dosa. Makanya pian dosa tuh kita memang kerenang sucinya. Ngebersihnya itu reda. Ngarannya manusia mahalul khata' wan nisyan, tempat segala kesalahan, tempat segala kealpaan, tempat segala kekhilapan. Kullu bani Adam khata'un, semua manusia itu pasti ada salahnya.
Wa khairu khatta'ina at-tawwabun, dan sebaik-baik orang nang berisi kesalahan orang nang banyak taubatnya. Paling kadapnya namun hendak guring baca barang Sayyidul Istighfar dah, hendak guring barang bangun guring dibaca, kaina siang dibaca, dirancak ya bertaubat kita no, ya arhamar rahimin. Dicobai dah supaya kada berkawanan lagi. Alhamdulillah karena kaya bahari. Cuman ada aja dosa tuh. Lawan anak lah, lawan bini lah, lawan anak buah lah. Cobai pulang berkurung diri, bakhalwat. Ternyata ada pulang dosanya. Nggih. Di kamar dah bu kada kemana-mana lagi. Ya arhamar rahimin. Ternyata nih otaknya melakukan dosa pulang. Bandok. Otak kita ini kan kadang-kadang ya Allah, bukan hanya zahir aja, batin pun ternyata kita sudah terbiasa melakukan dosa. Kan? Kullu bani Adam khata'un. Seberatan manusia pasti ada salahnya. Wa khairu khata'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang banyak taubatnya. Supaya meringat menjauhkan nang dosa-dosa ini nah. Sekira barat di amal soleh itu benar ya. Nah upaya kita nih. Lalu jamaah rahimakumullah, mereka yang sudah ditimbang tadi jauh di sana terdapat mizan. Suruh kesanaan kita mizan. Di soal ada titian sirat. Di mana jamaah rahimakumullah dari tebing mahsyarnya tadi kan semalam sudah kisahkan kenapa jadi ada batas antara mahsyar lawan surga. Dahulu kan Rasulullah SAW nang diperlihatkan neraka yang diikuti dengan rantai oleh 70.000 malaikat yang menjaga neraka ini. Hamuk nerakanya, limbah berputar, makan ke tanah langsung berdalam. Di seberang situ surga, sini mahsyar, dalamnya jurang ganal. Ibarat jurangnya tuh pian kita melihat jurang tuh melihat ke bawah kita kalau lah nikah dosa bertunduk ke bawah bercangang datar tuh aja kita sudah melihat jurangnya saking jauh mana jurangnya itu. Maka dibentangkanlah jamaah rahimakumullah titian sirat. Diriwayatkan bahwasanya dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an balagani anal jisra, bahwasanya jembatan sirat gitu. Adaqqu minasy'arati, lebih halus daripada sehelai rambut, wa haddu minas sayfi, lebih tajam daripada pedang. Ya Allah, pedang yang paling tajam tu pian nang ulun tu sampai ini bingung kayak apa caranya. Rambut tuh kan ada di YouTube, undang maasah landing tapi pakai teknologi laser. Jadi ditampilkannya pakai kaca pembesar mikroskop itu. Rambut tuh pian di andaknya di atas landing tuh, dibelahnya sebelah sampai 7 kali belah gitu nah. Menyisil rambut kita disisilnya 1, 2, 3, ya Allah tajamnya dulu entah. Jelas benar tuh kalau diandak telah tisu ditiup pasti belah tisu. Dan jamaah rahimakumullah, siapa yang tercapai pasti belah dah. Ulun lading sembelihan ulun nang kitu-kitu aja. Ya Allah. Kan lading ulun bilang sebelum menyembelih itu metes dulu. Tes itu pian kada lawan kuku lagi, kuku itu masih pian.
andak kuku jadi bila ladingnya gugur itu maksudnya bila ladingnya tetap temandak di situ sangkut itu tajam, belum tajam lagi. Tesakan di kertas belah ada jangan dirabit, dibelah, disayat gitu. Bila sudah belah tajam lah tuh, belum tajam. Coba pang gantung kantongan plastik tuh dijalankan di kantong plastik tuh, bila belah nah itu mulai tajam dah. Sudah tajam lah, belum jauh lagi nang tajam tuh pian nang diandak tisu belah tisunya. Nah itu betul untuk walaupun kada belah banar tuh, ada bekas sobekan nang bas tiap tuh deh landing andak tisu ya belah. Nah nang itu je pian, ya Allah ya Rabbi ya Karim, tersepak aja di batis ulun nih, tersepak aja ibarat bercucuk banar lo kada tersepak banar ya tergetel tuh nah. Ya Allah belah nih batis lu malu nggih. Apalagi titiang sirat nang bokurinah kita berjajak, ya Allah ya Rabbi ya Karim. Allah wa akhbarana Auf an Abdin ibni Sufyan al-Uqayli qala yujuzun nasu yawm al-qiyamah ala sirati ala qadri imanihim wa amalihim. Orang-orang yang melewati titian sirat itu tidak dihitung dengan berat bobot badan dan hitung gravitasi. Tidak. Kalau kita inilah melewati titian dah, melewati jembatan, dilihati bobot seorang, ya kalau lihati awak seorang muat kada, tahan kada. Jadi semalam ujar bu tukang tabuk kubur nih, masuk akan motor jenazahnya titian ulin. Jadi ujar supirnya, indah dewani Allah. Itu sudah dilalui rancak banar, sudah dadewani ulun jinya. Ayuha angkat aja dianggung ya. Padahal jauh mau angkat dari muara jalan raya sampai ke dalam Alkah tuh jauh. Cuman jamaah rahimakumullah si supir ambulan nih berpikir busiah mun penambayan yang kedua yang ketiga keempat kelima mobil nyubar kada apa-apa, nanti tian ulin tuh busiah mobil jenazah aku ini lumbus karena mak menghitung barat. Kalau kena titian siratal mustaqim kada dihitung baratnya lagi, tapi dihitung ala qadri imanihim wa amalihim. Lihati iman lawan amalnya, bukan amalnya aja, bukan imannya aja, harus double iman dan amalnya. Maka melaluilah seseorang kattarafi fi sur'ati, nang kayak kilat, kayak babian kilat tuh cepat banar lah. Kilat itu cepat banget, kecepatan cahaya. Karena kecepatan cahaya itu pian dari sini sentari tek gitu sampai dah cahayanya ke sana cepat banget kalau. Nah gitu Pak, ada yang cepat banget jadi kan berasa. Ada lagi jamaah rahimakumullah kasahmi, seperti anak panah yang melesat. Ada lagi seperti keteran, seperti burung laju pian. Ternyata jamaah rahimakumullah, hewan tercepat di dunia itu ulun kira pertama macan tutul kah? Macan tutul siapa orangnya kau? Jenis harimau dah, laju citah, dikira citah, sekalinya burung tu laju benar pian, orang laju benar.
Ada yang memiliki kecepatan seperti burung, ada juga kal faras, ada juga kecepatan seperti kuda. Ya Allah, ada juga yang memiliki kecepatan yang kayak orang berlari, ada juga memiliki kecepatan orang yang masyan, yang berjalan batis. Ada juga yang ketika disuruh ya Rahman Rahimin, maju, ya. Fulan bin Fulan maju, tarik malaikat, lah kasih maju. Ya Allah, bu, sekali berjajak belah telapak batis, kelihatan lawan tulangnya. Mengucur darah dia tuh. Nah, merinding dah kita kesakitan. Lingkang ketiga, lingkang keempat, lingkang kelima, padihnya. Lingkang keenam, ini telapak batis nih pian ditatak, disayat, hancur. Ya kalau telapak batis ini terjajak, hancur telapak batis nih pian tulangnya jenah putih itu. Berojolan kelihatan. Akhirnya kada tahan, ada yang beting kaung, paksa beting kaung. Ternyata dikira kau beting kaung, ternyata lintuhut pun 4 belah, telapak tangan pun 4 belah. Nah begesek aja batis nih, ya Allah, ujung-ujungnya gugur juga ya. Dan jamaah rahimakumullah, diriwayatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya syiarul mu'minina 'ala sirat Rabbi salim Rabbi salim. Wa fi sahih Muslim, wa nabiyyukum sallallahu alaihi wasallam qa'imun 'ala sirat yaqulu Rabbi salim salim wa qad taqaddama. Rasulullah mengesahkan di atas siratal mustaqim tuh orang tuh takutan beratan, hampir rata-rata takutan. Dan di sana jamaah rahimakumullah, ketakutan mereka pun dibarengi dengan doa dan harapan. Doanya itu pian saking gugupnya tuh, saking gugupnya. Mun kita gugup, kira-kira doanya tuh doa panjang kah, doa handap kah? Doa handap kalau kita gugup doa handap. Malah kalau ditambah takutan-takutannya bisa salah-salah doa. Malam Jumat merimis ari, gerimis, pajah pulang lampu jalanan nih. Maka seorang ini rahat melewati Alkah malam Jumat, maka kliwon pulang. Ya Allah ya Rahman Rahimin, sekalinya berdiri di muka nang nisan nang Tuhan tuh, bu, ada berdiri, rambutnya panjang bakal muka pulang, baju putih, bukah memperapas. Nang dibaca apa? Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azab, salah aja sini. Orang baca ayat kursi, sini baca Allahumma barik lana. Saking salahnya gugupnya. Yang dipilih pasti doa handap. Titian siratal mustaqim sama. Hampir berataan karena memakai doa ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis wa min adzabika nastajir, kadang-kadang panjang gitu. Atau juga misalnya supaya Allah maampun, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana, sampai habis. Karena ada juga jar Nabi kaina jasidin nang dibaca orang tuh Rabbi salim Rabbi salim. Ya Allah, selamatkan biar. Jadi jamaah rahimakumullah, waktu melewati titian siratal mustaqim sebagaimana Rasulullah SAW ceritakan bahwasanya waktu lewat itu tadi melesat dari bawah,
wa fi jahannam kalalibun misla syauki sa'dan. Hal ra'aitum sa'dan dalam hadis Muslim. Jadi gini, orang nang lewat itu pian kana lewat warahaja. Tu titian siratal mustaqim tu bugoyang ke kiri ke kanan, ke kiri ke kanan. Karena bagu begana tuh kada. Limbah tu Pak dilemparkan dari bawah neraka jahanam kalalib misla syauki sa'dan. Pengait, besi pengait yang berantai naik ke atas. Gugurnya dari bawah naik ke atas. Itu kan ada sebutin dua, banyak benar keluarnya. Okay. Jadi jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itu jasidin, ikam ingatlah jasidin duri sa'dan kerdapang di Banjar. Duri sa'dan itu pian anu nang kaya jaring makanan. Nggih, jaring, tapi ada pengaitnya. Halus berpengaitnya tuh. Bila tersepak pasti terkait. Bila kain kita tuh lewat, gamis kita nih panjang tersapu ke tanah tuh pasti berikit pian. Pasti berikit dah. Sama nang kayak apa? Nang selawar kita tuh. Bila kita ke Padang Sabat, karena ada bercucuk di selawar kemarinnya. Butuh bujang. Rumput jarum bisa juga. Itu pasti berikit. Nah, sa'dan tuh miripnya gitu. Maksudnya tuh nempelnya tuh gitu. Bil khusus bagi mereka-mereka yang baudunya kada beres. Tepian besi kalalib, besi pengait itu pian yang berantai naik ke atas. Nang lewat aja telah nang seperapat jalan saja tuh sudah betis hancur, belum lagi bergoyang-goyang, belum lagi pengait dari bawah ditaukakan malaikat sehingga tekan aja kita sedikit terkait dah betis kita tuh pasti terkait dah, langsung dihanggus oleh malaikat ke bawah. Ya Arhamar Rahimin. Hal ra'aitum sa'dan, kalian sudah melihatlah nangaran duri sa'dan tu? Na'am ya Rasulullah, tahu kami. Fa inna misal syauki sa'dan ghaira annahu la ya'lamu qadra azmuha illa Allah. Tu durinya mirip duri sa'dan. Jasidin. Duri sa'dan tu pas nak kayak punjunan tu pas kurang lebih. Hanya saja jasidin la ya'lamu qadraha, orang kadang tahu ukurannya kecuali Allah. Jumlahnya yang banyak ditaukakan dari malaikat dari bawah tuh lah. Ya Arhamah. Makanya semuanya mau ucap Rabbi selamat. Jadi karena semudah dihayalkan tentang titian sirat itu, maka jamaah rahimakumullah, makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sidin diriwayatkan dari Imam Tirmizi kan sudah dikasahkan hadisnya itu di mana Anas bin Malik batakun non Rasulullah ulun nak mencari pian di mana jan Nabi satu cari aku intang titian sirat karena banyak umat yang memerlukan aku di situ. Bila kedapan ya Rasulullah cari aku intang mizan. Bila orang kata tamu pian di mana mencari pulang, cari aja aku intang haud, intang telaga Kausar. Insyaallah aku ada di sana di sini. Nabi paling rancak kena begana di intang titian sirat, karena disitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat mengupayakan syafaat. Misal ibu fulanah binti fulan nyambat ngaran pian bu ai maju takibar semangat punya busiah gugur mun ada nabi di muara titian sirat tuh Rasulullah kau mau upayakan napakah dicecariakan sidin
Dilihat sidin pian sudah pernah berkurban hewan kurban itu ditangkan sidin. 2 kali berkurban, 2 kali kendaraan itu kena dipakai. Nyampe perjalanan panjang. Satu hewan kurban, wallahu alam, entah kawa mencapai ke ujung atau kada. Makanya kita berbanyak-banyakan hewan kurban supaya apa? Paling kada nipang alat bantu kita untuk melewati tiang sirat. Nah, jadi jamaah yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah di minggu akan datang kita akan membahas apa saja yang terjadi bagi mereka yang kada tahan batisnya di atas titian sirat. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita, dosa orang tua, anak keturunan kita. Mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla selalu limpahkan taufik, hidayah, inayah kepada kita hingga kita dapat selalu istiqamah dalam ibadah, tutup usia dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita yang hadir di majelis ini Allah hadirkan dan kumpulkan kembali bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf pun maaf bila taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Silakan pada takon-takon. Nggih, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Siratal mustaqim dari diulang lebih tajam daripada tampil. Lebih tajam daripada tampil. Itu kalau bagi orang yang imannya kuat, amal ibadahnya kuat, apakah sama perasaan siratal mustaqim itu selebar pertapatan tadi? Karena ada guru yang menyampaikan orang yang amal ibadahnya bagus, mobil disusun apapun lebih besar kebaikan itu daripada mobil dari. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi jamaah rahimakumullah, tadi kita bacakan bahwasanya manusia itu hari kiamat ala sirat, tentang sirat tadi, titian sirat mustaqim tadi, ala qadri a'malihim wa imanihim, tergantung amal lawan iman. Nah, bila amalnya bagus plus imannya bagus, ya kan ada amalnya bagus, imannya kada bagus. Ada imannya bagus, amalnya kada bagus. Ini kalau amalnya bagus, imannya bagus, bagaimana mereka melihat titian siratal mustaqim tuh? Lebarkah, haluskah? Karena apa-apanya. Jadi mereka melewati kalbarq, kayak kilat sampai nang orang sing jauh banget sampai. Jadi lebar, sempit, tajam, kada berasa, kada apa-apa juga mereka tuh. Kada apa-apanya sama sekali. Jadi Nabi pernah kemelat kilat terus Presiden. Nah, gitu Bang Presiden. Belang belik. Tuh Rasulullah kayak itu kayaknya. Orang-orang yang kayak Nabi nih, imannya bagus, kemudian amalnya bagus, kan barakah. Karena menolongi orang, Nabi itu kan aur menolongi orang aja kan Rasulullah tuh. Jadi kesana kemari belang belik kayak kilat tuh Bang. Bagi sidin biasa, tapi bagi kita luar biasa. Tapi mun amalnya uyuh, imannya uyuh, ya Allah, yang kesakan tadi, nang standar tadi. Nah, ini yang menyambat nang tipis rambut itu bukan siapa-siapa, emang Rasulullah aja mengesahkan. Okay. Ada yang jamaah rahimakumullah lewatnya nang kayak burung jalan tadi. Cepat benar. Ada nang kayak kuda, mengkuda tuh pian sakahandaknya aja lagi. Memang titian sirat itu ala qadril iman wal amal, seukuran iman kita kepada Allah dan seukuran amal. Masalahnya jamaah rahimakumullah, ini zaman kita ini masih ada menganggap titian sirat itu hanya kiasan. Karena kiasan tuh bujur ada.
Dan jamaah rahimakumullah, titian sirat itu pun akan memiliki efek kepada orang yang berbeda-beda. Gravitasi awaknya belum tentu. Kan ada yang bertakun pian pamaneh. Umoy aja, Ustaz, coba pian bayangkan, manusia aja lewat titian sirat nang sahlai rambut nang itu belum tentu kawal lewat, apalagi sapi kurban. Pian tuh berjalan di atas titian galam. Titian galam, lebarnya kayak galam toh. Kira-kira toh kawa kada menyebarang. Bisa tegeling sirah pian nang kada bipingkut. Ya kala. Mun sapi pang di galam toh. Karena kau beda betul birangkang sapi. Dianggapnya titian sirat itu sama, memiliki hukum fisika sama yang di dunia. Kada. Beda. Makanya tunggangan itu tadi dengan sapi tadi, ya bisa lebarnya. Cuman kecepatannya beda-beda. Nah, itu tadi. Jadi memang bujur. Setiap orang tuh beda-beda menyikapi dengan titian. Cuman titian sirat itu memang ada. Rasulullah mengabarkan ada kombinasi syari lebih halus daripada rambut, lebih tajam daripada pedang. Nah, itu tadi. Wallahu a'lam. Ya pun apa tadi pin takon apa pun? Nah, sama pahala yang jihad tadi gua Apa tuh? Ada. Yang ada kan gini, kalau ada mengganti baca qul huwallahu 1000 kali kah gitu, asalkan ada 4 perang ada. Yang ada tuh bagi perempuan bebinian aja yang dibolehkan. Malah zaman bahari saking imannya tebal adalah bebuan ibu-ibu tuh pian handak ban 4 perang nggih. Bila kerja nang digaduh di rumah tuh kuitan kerja digaduh mintuha sudah meninggalan nggih. Anak kadeda lagi 2 laki bini boleh tulak. 2 laki bini boleh berangkat perang. Nggih. Jadi nang ibu-ibu ini nang menjaga yang kena menjadi tukang masak kah, nang jadi perawat kah, asal lakinya 4 perang juga dan izin lakinya. Ini supaya umpat nipin seleksinya ngalih benar ibu-ibu tuh beratan hendak benar perang. Sampai Aisyah radhiyallahu anha dalam satu peperangan, rencana keberangkatan peperangan, Sidin limbah menyediakan Nabi sallallahu alaihi wasallam pedang sudah siap, buntalan kain diisiakan baju ganti nggih. Diisiakan ini sanguyakan roti gandum buntal sidin biasa kita. Jadi Nabi masuk ke dalam rumah. Kenapa jisin 2 buting? Kenapa 2 buting buntalan nih jisin? Oh Isa. Kenapa 2 buting nih? Sebuting gesan pian, sebuting gesan ulun. Kenapa jisin? Ulun hendak 4 juga. Buhan pian nyaman. Sudah nyaman sembahyang Jumat sudah. Ya lah. Puasa 30 hari sudah kami kada. Ya lah. Nang ini barang nah kami nak 4 juga. Jar Nabi manjahaza ghazian faqad ghaza. Andika tenang dicari apanya geram, sakitnya kah, pahalanya kah? Bu, misalnya nih pian di pihak Aisyah, nang pian cari itu hendak umpat jihad itu napanya yuk, bintat sakitnya kah, luka-lukanya kah, atau pahalanya? Pahalanya kalau lalu disambut Nabi, mundika mencari pahala jizidin. Menjahaza ghazian, siapa yang hakun menyimpulkan, menyiapakan
peralatan gasan laki untuk berperang, faqad gaza, ikam dapat pahala yang sama tanpa luka. Itu keuntungan binian nyamannya. Jadi pian dalam riwayat itu saking mendapat penjelasan Nabi itulah gitulah dapat jauh lah pahalanya. Dapat jasidin. Jadi Aisyah nih pian kehimungan ngaran masih wanita muda itulah muha tuh kada kau disimpan dibilang kehimungan tuh pian langsung buka ke mana bulik ke rumah Kuitan Abu Bakar Kuitan sedang bah yes modelnya tuh kenapa Abu Bakar dapat juga ulun pahalanya alhamdulillah ya modelnya tuh kada bintat kada memar kada bincul kada luka kada uyuh dapat pahala perangnya ulun kenapa aja Nabi menjahaza ghazian faqad gaza, barang siapa yang bersedia mempersiapkan menyediakan peralatan untuk berperang faqad gaza, itu dianggap berperang juga. Nah tapi ya jadi itu pahala yang sama lawan jihad. Pengganti tidak ikut berangkat jihad, hanya saja itu berlaku bagi perempuan. Oke. Ada kita no uzur merawat kuitan. Oke. Nah, itu sudah ada kau lagi dah. Udah kawai. Ini lain kesempatan kita. Tapi jamaah rahimakumullah, pahala-pahala yang lain banyak banget. Mana yang perang kan Nabi kalau perang nafsu juga tapi besar daripada perang itu salah satunya. Cuman kalau seandainya ada panggilan berperang kerda bandingannya harus turun berperang. Cuman nang pahalanya kalau nisbah pahalanya macam-macam. Nuntut ilmu jihad, nuntut ilmu bian dari langgar, bian dari rumah ke masjid nih pahala jihad. Sama pahala jihad. Istiqamah kita pahala jihad. Malah kita matur diri kita nih melawan hawa nafsu kita sama pahala jihad. Turun pian limbah nih kan nih membatentung di majelis nih, turun beli ke rumah, turun pulang pian berusaha ke toko, ke pasar, berjualan, pahala jihad juga sama. Nah, jadi kalau pahala yang jihad itu banyak samaannya. Cuman ketika ada panggilan jihad, kereda alasan untuk menundanya, kecuali memang ada uzur. Anak yang menggaduh kuitan ke tenang lain. Wallahu a'lam. Adakah lagi? Nggih. Maksudnya masuk surga tanpa hisab itu gimana? Masuk surga tanpa hisab. Masuk surga bertiup. Bukan hisab. Jadi titik yang masan tadi kan jamaah rahimakumullah, waktu pertama-tama Nabi itu nang dahulu kan dikasahkan nang kita minta tolong lawan Nabi Adam ada mau, Nabi Musa kada hapun, Nabi Ibrahim kada wani, kemudian Nabi Nuh kada kawa juga, Nabi Isa kada hapun juga. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hapun. Analah ayuha, itu jadi urusanku. Maka jamaah rahimakumullah, Rasulullah itu tadi melewati kurungan buhan malaikat. Ya Allah. Saat itu neraka tuh hendak dah lapas anunya kan Nabi tangkap anunya salah satu belenggunya sempat Nabi tangkap. Dan neraka pun kada wani melawan Rasulullah. Walaupun malaikat lain kelapasan tuh abut, Rasulullah mengikuti jangan ganggu aku, ujar jahanam ganjil neraka. Kada kawa kan jangan mengganggu umatku juga aja. Lalu Allah kan menyuruh si neraka ini tadi untuk berjauh. Nah, pahadangan itu Rasulullah sujud di bawah arsy. Setelah disujud di bawah arsy, disuruh Allah Subhanahu wa taala bangkit. Isfa tu syafa, is'al tu'ti. Ika minta apa? Ku bari disiden.
Bila ikam pada syafaat, kub apa ikam akan kau beri syafaat. Apa je Nabi? Ummati, umat ulun pang ya Allah, umat ulun aja nah. Sehingga menggandang diri, tapi umat jar Allah, pilih dari umat ikam nang masuk surga bighairi hisab, bawa keluar. Nah, jadi jamaah rahimakumullah disuruh membawa keluar itu dihisab kada, ditimbang kada, titian siratal mustaqim kada, langsung ke surga. Itu nang bighairi hisab. Ini yang nang dicari orang benar. Bighairi hisab, bighairi tiup. Itu lain hisab-hisab nanti. Itu mengisap ngarannya. Nah pada saat itulah nang dibawain Nabi rombongan pertama nang VIP. Mantap yang rombongannya tuh. Orangnya tuh ya Allah, di dunia tuh kayak apakah amal ibadahnya, perjuangannya, pengorbanannya, wallahu alam. Mun hitung-hitung ya Allah mun kaya ulun ni tahu diri ya pang kada nang saharat buhannya itu. Nang disuruh Nabi pilih. Jumlahnya sekitar berapa ratus ribu gitu nah. Jadi sekian banyak triliun manusia dibawain Nabi. Jar Allah, pilih pintu surga yang paling kanan, khusus paling kanan. Itu sudah open dah, sudah terbuka dah. Kan sebab katok-katok lagi, terusan izin lagi. Itu paling kanan, ambil di sini. Belum kena paham maksud paling kanan yang kayak apa bentuknya, kayak apa arahnya. Tapi yang jelas rombongan pertama ini tidak melewati hisab, tidak melewati haud kada memerlukan minum-minum atau kada melewati mizan, kada melewati sirat. Jadi kan neraka itu kan memutari sampai membuka tanah. Sebelum neraka itu tadi melebur ke tanah menjadi jurang, itu sudah keluarkan beratan. Nah itu nanti tersisa orang-orang biasa. Itu jelaslah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma hdina bi hudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wa tulina wa liyadhika wa taj'alna خالف أمرك وعصاكم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يسر لنا حفظ زيادة مكة والمدينة هذا الحج والعمرة بجاه بنا رسول الله سألك حسن الخاتمة نعوذ بك من سوء الخاتمة ودخلنا الجنة بغير حساب دخلنا الجنة بغير حساب ودخلنا الجنة بغير حساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم اللهم صل